Qui de rebus Americanis scribit? Ferumque victorias, imperium semper auctum, prosperitatem fere in annum crescentem persequetur. Sed abhinc 150 annis hanc felicitatem interrumpit bellum civile. Et exterae gentes caedem et vastationem populumque potentem in sua victrici conversum miscere dextra. Obstupefactique inquiderunt. Feminam nunc produco, cuius maiores per multa saecula taurissimum locum sua in patria occupaverunt. Proamus senator eadem est. Atavus ingentis nominis in theologia putitus. Ipsa in latifundiis eius regionis, e qua magna illa servitio eruit, est educata. Annis abhinc 16 librum de matribus inventionis, ut dicit, edidit. Erant iam qui vitis mulierum septentrionalem Americae partem habitantium studuerant. Haec tamen feminas amplioris ordinis in meridionali regioni natas, quos anteac docti aliquantum praetuliserant, perscrutare malunt. Acuto calamo arunas earum descripsit, quae ante bellum omnia famulis tuliserant. Nunc necessitate coactae laborabant, pueros educabant, vulneratos fovebat. In celeberrimo aedibus suis, cui titulus Haec doloris res publica, nec Clea Ambro, nec Willus Mackay est ubi genera fluentes, sed angorem, cruciatus, tormenta describit. In hoc enim bello nova armorum genera stragem in immensum arxerunt, quam nova ars photographica arcadissime monstrabat. Ita cum mors, ut putant, pectora omnium Americanorum funditus inquietaret. Quas res sermoni non timido sed eloquenti exposuit. Ad laetiora transito. Hanc enim hoc quoque honestabis, quod prima e sexu mulieribus ad summum munus in vetustissima suae patriae universitate ascenduit. Protinus magnae eum difficultates ibi circumsteterunt, divitiis paulum diminutis. At qui nos met, veniam, quaeso, domina, sane gaudearemus talibus angustiis pressit. In tempore hoc incerto ducem se et custodem universitatis sagacem praebuit. Ipsius domum Cantabrigiae custodit Clio Kennis, quae omnes praeter dominum et dominam digita omoedisset. Mentem ipsius animumque Musae et Clio et Melpomene affato suo inspirant. Praesento rerum scriptricem humanissimam, Academiae gubernatricem indefessam, Catharinam Drew Gilpin Faust, Universitatis Harvardianae praesidem, damnitata honoris causa ad gradum doctoris titulis. Historiae magistro oculatissimo, quae et in libris et perfecta tua doctrinam promovisti. Ego auctoritate mea et totius universitatis admitto te ad gradum doctoris in litteris honoris causa.